Desember, kan. Jhâ' abit ta' tatemmo bi' na'-kana'. Cuaca ondhem petteng. Enga' ka odi'na abâ'. Ondhem malolo. Kaè-kaè. Coba nyanyi-nyanyian. Apalah lagu sè viral lo lah. Oh. Oh, bu' celleng loros lanjhâng è-rebonding. Dhu cè' mapanna. Dhu cè' mapanna. Èlong loncong mata morta' bidinga. Ghellâ'. La ghellâ' bi'-dhibi'ân, nyanyian jâ neng dinna' dâ' bhâreng. Abbâ. Teng dimma, Bân? Biasa, bisnis. Cedde' iyâ mon musim cellep ngarè, iyâ. Bisnis solang. Oh, iyâ. Maklum tao, Bân. Iyâ. Aduh. Pon ma' pacè' lèghâng. Pola adâ' lakona sè bhender. Adâ', aduh. Nganggur kok rè malolo. Nganggur? Tadâ' lakona kok. Mara andi' lako engko' rè sè èpèkkèr satèya rè bânnya' kabhutowan. Iyâ, mon soal kabhutowan, iyâ padâ bânnya'. Hah? Kok terro lako ka Cèna? Terro lako ka Cèna? Iyâ. Lha jhâ' mo-codhân entar ka Cèna, mon ta' tao ka bhâsana Cèna. Ma' èrèken ta' tao. Engko' jâi rèng dissa'. Iyâ. Cèna. Jâina. Rèng Cèna. Mara. Bhâsana WC rè apa, mara? Bhâsa Cènana WC, mon rèng abhânta. Liang tai. Arèya. Liang tai. Jân, WC kan liang tai. Jhât bhâsana. Bhâsana Cèna rè jhât liang tai, anu, ha. Bâ'na dâ', engko' rè jâi rèng Cèna. Mon sompamana pas lan-jhâlânan sompamana. Jhân-ojhânan, yâ, jhân-ojhânan. Pas tapalèsèt, ro. Licin. Licin. Kan labu, kan, tapalèsèt licin. Tapalèsèt. Licin rowa. Ro bhâsa Cèna licin. Iyâ, ro. Ma' nemmo. Kok rè abit neng Cèna bilâ. Ghi' kènè', tapi. Iyâ, iyâ, iyâ. Bârâ' bhâsa Cèna jâ. Na'-kana' dâ'emma, yâ? Nga' Darso, Rahmat, Parman, no, Mukhlis. Jâ' abit, ta' ngennalèn. Apa sè bhender? Mon na'-kana' rè sè tarèpot, padâ sibuk ka urusanna bâng-sèbâng. Iyâ ngangko' dâ' iyâ kèya. Mon bân kan sibuk solang. Bâ iyâ kan padâ sibuk kalakona. Engko' yâ ghun ta' sibuk, yâ. Iyâ, ro, Jir. Bân apa sè sibuk, ah? Sing la odin bân cecar kalajâr ngajhi. Nganggur. Iyâ. Wah, ghi' buru tamo cettan entar ka Cèna. Yâ, yâ, brek neng Cèna, bân. Yâ. Engko' la pènter bhâsa Cèna. Yâ, kan kon raduan neng Cèna tèmbhâng neng. Yâ, embu. Mangka ta' ngenneng dâri songko' jâ, Bang, hombra' bâdâ ka berpecengkang, yâ. Yâ. Iyâ. Ko' ding-ngèding rèya Darso ma' masih ngoca' bâdâ è luar negeri. Iyâ. Ta' pernah nemmonin. Abit ko' ta' tatemmo bi' Darso la molaè. Halo. Bah, Man. Arè, cakon-cakonna, deh. Arè tanggulun, yâ. Teng dimma? Toju', toju', Man, toju', Man. Ayo. Tengah lako. Ayo, ya. Yâ. Ko' lan-jhâlân, neng beddhung, dulu madu, dulu madu. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, tatemmo bi' kas-rakas rè ko'. Aduh. Alako dimma? Hah? Alako dimma? Kon anu. Kon Man Bayan. Kon Man Bayan. Berarti bânnè Darso jâ, kan? Tapi jâ' bânganan ka Darso, ka teppa'na lèbât, ro bânnè nga' Darso. Enga' ka sè ajâliri, ro dinna', ro. Mè' haddam, mè', yâ. Ta' paham. Ko' tèghâr kerrong, yâ, ka Darso, yâ, ka Rahmat, yâ, ka Mukhlis, ro. Kabbhi ta' katemmo sakalè, ko' na'-kana'. Ko' ta' dâ' iyâ, ko'. Rè, Rahmat. Wah, Mat. Oi, katemmo, Bun. Toju', nah, nah. Nah, Mat. Tadâ' sè ngèdhing kabhâr. Apa? Apa? Oh, dhu, remmo, Pak, utama yan malolo, Bun. Man Sucip, ro, tadâ' omor, yâ. Man Sucip sapa? Apa lakèn Tiha, ro? Lakèn Tiha. Lakèn Tiha Aju Tèmor. Oh, iyâ. Iyâ, acarèta. Jâ' neng-neng jhâlân marè 40 arèna, ro. Jâ' engko' la malem, ro. Dâteng konjhângan 40 arèna. Ta' itu mongko, Mat. Iyâ. Coma bâdâ rèng entar labât ngèbâ pettèl. Eh? Jhâ' rèngan kabhuru polana bâreng dâ' omor, abâ' ghessa' dâ' iyâ. Ya, berarti marè, Pak, porona. Marè la, ya. Ilmu lè, oka. Oh, ta' cocok. Benar, Rahmat. Nemmo bhâi, Rahmat, jih. Ijâ lè nga' ruweng, Rahmat. Ya, benar. Lagi, nah. Man, Man. HP-na, Man. HP-na, Man. HP. HP-na monyè. Sè kuat, kok monyè, kok. Oh. Dulu, dulu. Binè jelas binè, Bang. Lah, ada. Rèna binè. Yang, Kak. Itu kata laku, Man. Iya, iya, boleh, ya. Yang kan, kok, ya, bener kata laku, ya. Iya, Kak. Halo. Iyâ, Dek. Ah, marè, ghi. Sama sang gerbel, ghi. Sè la aku, Man. Duh, sambi apa, Ah, Man? Coba telepon dulu, Man. Lah, Man, can tuli mulai. Tapi ini. Oh. Sambi napa, ghi, mon teleponan? Ya, Man. Marè. Tanya, Man, ke tuan rumah. Oh, ejok. Marè, Man. Oh, ta' tuli marè, jelek, telepon dulu, Lek. Iyâ, iyâ. Lah. Kennèng tepo. Jhâ' arapa bân Man mon binè nelpon ma' tengah dâ' iyâ? Entar dâ' iyâ kok. Ta' anu jâ kok. Arapa? Jhâ' HP rè, Man. Jhâ' rèng bân lakona pèra'. Sia. Sing pèra'. Andi HP ngari kata dâ' kok lè nang pelo konèng kok. Iyâ, bâ' ta' manglo andi' HP nga' rèya, jhât can Parman ghi' buru ollèna pelo konèng. Mon bân ta' kèra bisa andi' HP nga' rèya, jhâ'. Engko' kèng makè ta' andi' HP nga' rèya, enjâ' kèng ta' sosis. Mon bân kan sosis makè andi' HP nga' rèya. Sosis apa? Apa sosis? Suami takut istri. Mata aku, ah. Iyâ, mata aku, ah. Mon bâdâ nelpon, bah, nge-chat. Ghi' buru, ah. Jâgâ tèghâr bulu, nih. Ko' kan, duda apa sambi no ma' anu, jago, ghi' pon telpon, nyereng lakè' bâdâ luar, gitu. Duh, cella, anjing, Man, entar madâ' mabâi la ta' èbâghi. Padahal binè bâdâ, ya? Ta' adâ, ya? Sang undang binè. Sang. Sang undang binè. Berarti tang binè rè, ko'. Bisa, no. Ko' bebas jalan-jalanan, gitu. Keluar nyarè nafkah kana ana' bân binè dâ, èpon telpon, ajina ta' nyaman, jâ' celana ko-lako dâ, jâ'. Sè koca' sosis, Man. Ngajhi sè koca' sosis. Sè ko' sosis, anu, lor gulung. Suami takut istri. Lah, sè dâ' iyâ ta' nyaman, Parman. Sè, tadi sè bâring. Binè polè, marè, ko'. Apa lah? Abinè polè. Ma' contor dinding, ya, Pak. Contor, ya, Pak. Tarengngan cedde' i mon apolong rè, nemmo bhâi sè ka. Bânnè, kan dâ' iyâ, kok. Apa? Kan teppa' kiri, kok, ka bu ini, kok. Ka bu ini teppa' kiri, kok, bilâ. Ya, kalau hati seorang istri sudah tersakiti, sulit untuk pulih kembali. Iya, kan sulit untuk dipercayai. Kata-kata, kalau cinta sudah melekat, tai kucing rasa coklat. Iya, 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 iya. Oke, oke. Oke. Wih. Salah. Sih. Sih. Enga' hema piton. Assalamualaikum. Maènga' hong pè, hong. Aduh, lama ta' jumpa awak ni. Sapa? Malaysia. Malaysia, Yan. Sehat, So? Sapa nama? Hah? Saya Darso, Darso. Siap. Awak sapa nama? Torkop colong kok, Man, Ban. Apa tuh udah bae lah, saya ngebrak pulang bi bareng, tak paham saya. Wah, si Malaysia, kok Malaysia, bil Malaysia. Ning Malaysia, ning Ah, tepi, tepi, saya nak duduk kat sini. Iblis. Bukan iblis. Apa nama tu? Macam ni, kawan-kawan. Aduh. Jhâ' ma' ta' bisa bân Madhurâ, Pak. Iyâ, sè ghennèng sabulân la. Lama, lama. Bânnè, sapa la? Malaysia. Tantang masih ada umur ghellâ', ro. Sapa? Ih, sè rèng laon-taonan binèna sapa, Sucip, ro. Sucip, Sucip kan. Laon-taonan bâdâ Malaysia. Sucip bâdâ Malaysia. Bukan saya tak paham cakap awak tu. Eh? Saya lupa, saya lupa. Iya. Nama, siapa nama? Toha, So. Tohe. Tolong ji Tohe. Toha. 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 Tohe. Ya, saya paham. Awakku, awakku. Oh, saya tak apa? Saya tak lupa nama awak tu. Iya. Tak lupa yang mengaku, tak lupa. Palman kan? Ya. Ya, ucapan, Man. Iya. Mang, mang, gitu. Logat ambil Malaysia. Palman, Palman. Ya, bener kok. Ini siapa nama? Sajir, so. Oh, Sajir. Sajir, Sajir. Waduh, lama ta' jumpa awak-awak ni. Anu, Datuk, Datuk. Ngesetan panas, Datuk. Panas, denanan. Mana rokok awak tu? Wah, ta' rokok, dâ' rokok. Waduh. Tadi, siapa nanun, baik, keluar rokok. Dari Malaysia. Dari Malaysia, bân. Iya. Ta' enna' rokok macam tu, tu. Ini idung sumbat ni. Sumbat. Ya, padâ teppa' ra, mon acator, so. Aduh. Embat apa? Rek-rek kopèng kok ketembat. Abak macam ni, macam ni. Cakap tu betul-betul, ta' paya pelak-pelik macam tu. Pelak-pelik kan? Apa buat kerja ni? Awak-awak ni. Nongkrong. Ta' ada kerja hari-hari, ta' ada kerja. Kerja, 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 kerja. Aduh. Alah, aku tau. Belum. Kalau awak-awak ni nak apa? Nak banyak duit macam tu, ikut saya kat Malaysia macam tu. Kerja tu, aduh, senang kerja kat sana. Tak. Malaysia. Tukang, kerja. Tukang, tukang. Paham cakap awak-awak ni. Laku apa, bân, neng anu Malaysia? Saya jadi itu macam tu. Kepala tukang macam tu. Kalau kat sini, kat Indonesia itu kepala tukang macam tu kat sana. Nyaman, Man. Bener, Man. Eh, dia besar gaji dia kat sana. Bânnè ka' sini, mon ka' dia, Ka' Toha, Ka' Sajir, Ka' Parman. Bânnè ka' sini. Saya dah lupa cakap macam tu. Pasal sudah agak lama kat Malaysia tu. Mula kau tokang nyaman Malaysia. Boh, jân noro' ji nyamanan, Bun. Oh, iya, coba tanya, Bun, jân berapa? Awak-awak dah punya bini semua. Berapa gaje, gaje? Gaje, gajenya. Ini, Man. Gaje, gaje. Oh, kalau Oh, panru, oh, panru. Bajârna dia lah. Bajârna. Bayaran dia. Kalau kerja kat sana, upah dia macam tu. Upah, upah. Dia satu hari kalau kat sini tu 300 ribu. 300 ribu. Iya. 300 ribu. 300 ribu. 300. Dia ringgit, ringgit. Oh, ringgit. Nah, macam ribu nah. Kalau kat sana itu 100 ringgit. Satu hari. Kalau di sini di Mursaba 300 ringgit berapa? Kalau 300 ringgit itu 1 juta kat sini. Oh, nyaman, ora. Macam tu. Sia, jâ. Anu, ora juga. Ya, ya, ya. Aduh. Iya, nih, lah, bahasa ngaji. Ini. Arè info ngoca' aku ke channel, Bang. Ah, macam ni, macam ni. Rokok, rokok. Luko, luko. Luko. Luko mon bahasa Malaysia. Bu, jangan laku ke Cina. Ya, tolong. Kerja lain bahasa tak pada, Man. Apa ya? Noro' sè kemma dâri ko, Pak. Dina mon tokang tuh, mon yang bisa. Mon, enggi. Enggi. Ta' tao ghi coba, Jo. Ta' tao, ghi ta' nelpon, Jo. Iya, aku masih nyaman kok nurut deh. Larang kuto nunggu ke ban koso. Orèng lejân soga, rèng arè mon so. Rèng ta' ngerti sekali to. Eh, oh, man, bre, mana? Halo, Bos. Malaysia. Ah, iya, saya beli kat sana. Berapa? Dah iya, Pak, mana? Berapa, berapa? Dah iya. Coba cakap bahasa Indonesia, Pak, baru saya paham. Biar iyalah. Itu berapa, berapa? Bahasa Indonesia awak paham. Paham. Kalau bahasa awak-awak ni saya, aduh, pening. Dia baik ngak Upin Ipin. Betul, betul, betul. Ah, macam tu kat sana tu dia cakap macam tu hari-hari tu macam tu. Kok Upin Ipin itu enggak raja-raja, anu, besar-besar ya? Oh, dia minum ubat itu. Amit. Minum obat cacing, dek kuning kan. Saya itu beli kat Malaysia. Malaysia. Berapa lama di, anu, Malaysia? Kat Malaysia. Malaysia. 1 bulan je saya kat sana. Cak kuning sebulan. Iya. Apa tak? Apa? Kok tak kok? Oh, dia Apa namanya mun ingat ini? Ini. Iya. Mata kaca. Oh, mata? Mata kaca. Mata kaca. Siap, Bu Man, Bu Man. Oh, itu. Bu Man. Itu nama. Bu Man, marèn nolar marèn, ji. Mata kaca. Derso nolar marèn, saki. Ada Malaysia, Malaysia. Apa Aduh. Malaysia? Mata kaca, ya. Mata kaca. Mata kaca. Kalau kat sini apa nama tu? Desmak. Desmak mun di sini. Tesmek. Macam tu. Iya, iya lah, komak, iya, desmak, iya, nak kalau pada mak. Macam ni, kawan-kawan. Saya Mapan segitu. Waduh. Apa nyaman deh? Namanya apa ini? Kasut ni. Ih, kasut. Bah, sepatu dia, so. Ka Indonesia macam tu sepatu. Kalau ka sana itu kasut macam ni. Mon Malaysia, kasut. Ini, iya. Apa ta' pernah pakai macam tu? Yâ ngangghuy. Ngangghuy, so. Polana sè bâ'na dâteng Malaysia. Pas bârâ' bâ'na sè ngangghuy ngajhi, yâ. Ngangghuy. Ngangghuy, Pak Baba. Apalah? Yâ. Ngangghuy kasut tembok. Iyâ. Iyâ. Pakai slipper macam ni. Kasut. Apa nama? Anu. Kalau sandal? Mon din bân kan kasut, eh. Mon din bân kasut, tang di' sut kusut. Yâ. Slipper, yâ. Iyâ, sih. Slipper. Malan obâ-obâ kan bilâ. Macam ni, kawan-kawan ni. Apa buat kerja hari-hari kat sini? Adâ' dâ' lakon. Ya, santai, kadang landutan, rau gitu. Apa landut, landut? Aduh, sè cangkul, landut. Oh. Nganggur, nganggur. Mending ikut saya aja ke Malaysia. Saya tak boleh lama-lama kat sini. Arapa? Yang penting sudah jumpa awak-awak ini, dah, waduh, saya sudah banyak senang. Demak, ah. Nomor HP. HP, HP. HP, HP deh, le, Man. HP. Mata ruwet, Man. Bukan HP, itu handphone. Handphone, handphone. Tetap yang dulu. Aduh. Nomor, nomor dulu, Jan. Oh, tetep. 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 Oh, Darso, Darso. Cek. Yâ, bânnè Darso, mon jiyâ. Jhâ' tang di' nyama yobâ. Darse, mon jiyâ nyaman, jiyâ. Yo, so. Nek, Darse, ini nomornya tetap. Ah. Awak tak paham betul awak. Nomornya kamu tetap yang ini. Coba dicek. Tetap. Nah, ini, ini. Oh, sip. Berapa? Boleh call saya nanti. Siap, siap, siap. Ya, sepeda, motor. Punya apaan? Kalau kat sini, apa nama? Murah kat sini. Apa punya apaan, tuh? Punya kamu. Iya. Ya, punya. Saya punya lah. Berapa harganya di sana? Saya tak beli kat sana, saya beli kat sini. Oh. Pas saya pulang, saya beli motor macam ni. Si suksesnya, Tante Darso. Alhamdulillah. Iya, Ji, makin lebih sukses ya, Bang. Ah, macam ni aja ya. Pas saya, saya tak boleh lama-lama kat sini. Siap, siap. Udah itu, udah mau azan tuh. Oh, iya, iya. Oke. Iya, hati-hati neng jalan. Iya, hati-hati lah. Oke. Oke, gigin jiyâ, Darse. Ya. Aja. Iya. Kalau saya tak lupa nih, Arman nih. Wih, Arman. Telepon, telepon, deh. Oke, oke. Ya. Oh. Oke, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ko' Rendi rencana ghellâ' jhâlân dâ' enna', yâ. Pas mobil bânnè. Rencana entar ka Muhlis, ko'. Noro', kan? Hah? Noro' Muhlis. Ka Muhlis? Iyâ. Iyâ, lo tao ya, yang ini, Noro' la, Man. Enjâ'. Ta' noro', enjâ'? Enjâ'. Dia lo la titip salam Muhlis, ya. Iyâ la. Iyâ, iyâ, iyâ. Ini, boh. Tar kon Muhlis, mata ngèdhing goreng. Pemulih, Pak. Iyâ. Molè. Jan, pon ta' molè neng enna' pon, ma'. Iki, telepon polè, Bi. Kok jeka-jeka ngghi pon telepon ini. Mau kono ta' adâ' la? Adâ' la. Hah? Met. Mon bâdâ ki ya sengko'. Adâ' ogu.